Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa laqad atayna Luqmanal hikmata an yashkur lillah wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum narah wa quduhan nasu wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun shidatun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an ma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para sepuh dalabine sepuh ingkang satu dan kinurmatan, Ketua Yayasan Miftahus Sa'adah Ustadz Arif, juga segenap Dewan Guru, Asatidz wal Asatidzah yang mudah-mudahan semuanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ketua Lazismi Ustadz Abdurakan, Bapak Kepala Desa beserta perangkat yang saya hormati, tokoh masyarakat serta ibu-ibu dari Kaifa, sedanipun ingkang sami rawuh, tamu undangan ingkang mugi dipun rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kula tak beda tak anggo bahasa Jawa mawon sebab niki ten randu Pak, wajah-wajahipun ketawi ora kala ditipu niki. Pertama Bapak Ibu tak jek syukurin kula ngentosi awet wau kula dugi jam 8 Pak. Jadi mirsani wajah kula wis penuh penderitaan pun niki. Ketemu masih dalam rangka acara pengajian tapi niki sik pandemi. Subhanallah Bapak Ibu, corona niki nek cara kula sering cerita meh persis film Tersanjung. Jadi wonten Tersanjung 1, Tersanjung 2 sampai Tersanjung 3. Bahkan wonten sing iri Ustad, lah kae wong edan kok ora kenang corona. Jawabannya gampang, nang apa wong edan ora kenang corona? Pertama karena orang ono wong nyuwet wong edan Bapak Ibu. Gak pernah orang gila disuwep, sing nomor kalih karena orang gila selalu jaga jarak. Kira-kira jenengan pernah nyepaki wong edan? Gak pernah. Jadi ngeten Bapak Ibu, kembali ke akidah kula jenengan. Anda pakai masker niku jangan punya anggapan jenengan iso nolak corona. Karena mbak jenengan maskernya double 17 nganti kandel sak menten Pak. Ketika Allah berkehendak mesti bakal kena. Jadi nganggo masker niku tujuanipun apa? Bentuk ikhtiar men ora nyalahke takdir Allah. Jadi cara bahasanipun mangke nek maskeran kok kenang corona, jawabannya gampang. Aku wis ikhtiar lamun kenang member. Tapi nek sing ora maskeran nek kenang berarti pripun niku, Pak? Pripun, Pak Tumai? Wis member malih niku berarti. Pun sing penting pagi menika insyaallah Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Nikilah kehendak Allah yang gak bisa ditebak Pak. Kenapa sampai berlanjut? Karena memang kula sering cerita musibah niku mengikis kesombongan orang. Jadi Pak, tiang niku masih dianggap mereka niku mengapa sombong? Karena fisik jasmani kali rohani ini pun gak ada yang ganggu Pak. Jadi ketika manusia fisiknya jasmani nih rohani nih gak ada yang ganggu, dia sombong Pak. Tapi coba fisiknya jenengan ada yang ganggu, yang namanya mbah asam urat, kira-kira gimana? Ada fisiknya mulai stroke, sudah mulai gak sombong. Sama ketika kulon jenengan sami rohani meniko diganggu, entah mental kulon jenengan sami diganggu, oke? Karena dihujat di macam-macam, disitulah kesombongan akan terkikis. Makanya Bapak Ibu, kulon sering takziah, mbak sing kenang musibah gagal koyo Gatot Kaca, ngerti Gatot Kaca Pak? Wagah ketika Gatot para kaca pisah niku Pak.
udah nggak bisa apa-apa, mesti di pojok rumah dia nangis. Kenapa? Itu kemudian pagi menikah, oke, kita kumpul. Kaitkan dengan acara pada siang hari ini. Bapak Ibu, bulan Sya'ban ini bulan keberapa? Ibu dijawab, nih iso jawab, tak paringin niku info sak kerdus. Bulan Sya'ban bulan keberapa, Bu? Nek Maret bulan nomor pinten, Bu? Lalu langsung hafal soalnya pemula sing jatuh-jatuh tempo niki. Bapak Ibu, kadang kita Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Berarti Sya'ban menika bulan ke-8. Subhanallah Bapak Ibu, ketika sahabat Usama bin Zaid menika takon kali Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, karena Rasul menika di bulan Sya'ban memperbanyak puasa. Ketika Usama niku takon, ya Rasul, kenging menapa jenengan kok bulan Sya'ban niku akeh posone? Apa kata Rasulullah? Dzalika syahrun yaghfulun nas. Iki bulan Sya'ban iki adalah bulan yang banyak dilupakan oleh manusia. Contoh Pak, wingi bulan Rajab kan rame-rame iki ono sing mengadakan peringatan Isra Mi'raj. Bahkan iki bulan haram niku amalan-amalan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya tiang di bulan Rajab menika sibuk mengamalkan sesuatu sing ibadah-ibadah. Kemudian mangke wulan Sya'bane kira-kira nglukur berani niku Pak. Pun kula rada tak ngadeg niki. Syutingane tinggal lunga, ini ora ketara salah dhewe. Makanya di bulan Sya'ban menika benar kata Rasulullah, yaghfulun nas, banyak manusia melupakan yang namanya bulan Sya'ban. Pun contoh gampang Bapak Ibu, kira-kira panjenengan yang umpamane bulan Rajab niki mantu, kok Ramadan Pak mantu, kira-kira Sya'bane liren berapa panjenengan niku? Liren. Karena nganggep iki aku tak liren, mengko bulan Ramadan di persiapan ibadah Ramadan. Padahal kaidah kata para ulama, ketika ibadah niku sudah banyak dilupakan manusia, kok kula jenengan sami menjalankan ibadah niku, maka pahalanipun luar biasa Pak. Termasuk pagi menika Miftahus Sa'adah cobi Pak membuat satu napa niki acara sing beda. Biasanya sunatan niku rak bulan napa? Muharram, kan? Biasanya nikah masal sias boten niku Ustaz. Saya daftar nanti pertama. Tapi kira-kira sapa sing gelem karo aku piye? Bapak Ibu, jadi ada satu yang beda. Coba lihat, kalau kita belajar dengan kisah para sahabat, kita dulu kenal Bapak Ibu kisah seorang sahabat yang namanya Abu Thalhah. Itu beliau ketika menjamu tamu, ketika Rasul tawarkan tamu kepada sahabat, beliau langsung ngacung, padahal nggak tahu di rumah itu ada makan atau tidak. Karena beliau paham istrinya yang namanya Ummu Sulaim itu istri luar biasa Bapak Ibu. Karena kalau jenengan niku nek Pak nyetak-nyetak generasi yang baik niku bojone sing apik sik Pak. Nek wis kadung piye kira-kira niki? Niku tak wajah-wajah kadung kepen niku Pak. Karena bibit niku penting Bapak, winih niku penting. Subhanallah, ketika dibawa ke rumah tamu dengan segala kerendahan hati, Ummu Sulaim terima tamu niku Pak. Bahkan makanan anaknya yang sekedar dimakan anak niku dia ngalah. Sampai Allah turunkan ayat wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Mereka lebih mengutamakan orang lain walaupun dirinya butuh. Kan beda karo lagune wong Jawa, tek teng sing mateng pangan dhewe sing menteh ge batiri. Kan eten niku Pak Bu. Makane subhanallah. Kita kenal lagi kisah Pak di surat Ad-Dariyat, itu Allah bercerita tentang kehebatan seorang Nabi Allah, Nabi Ibrahim. Makanya beliau kan terkenal Abad Duyuf, bapaknya tamu Pak. Niki makanya tradisi orang kampung beda. Kula nek mertamutan gunung niku Pak, mampir mesti mangan. Makanya kudu siap-siap kolesterolnya naik niku Ustaz. Mampir madang. Karena tamu niki kalau di bahasa Islam bukan fal yuhsin tapi fal yukrim. Kalau ada tamu datang, kau muliakan. Mulia dengan membuat baik beda Pak.
Jadi memuliakan itu beda. Satu contoh, jenengan ketika ada tamu datang, niku nek sekedar disuguh krecek ames. Wedang kopi, namanya kopi ini kopi subsidi saka pemerintah, bantuan Covid-19. Kira-kira niku saanane napa dianak-anake? Saanane. Bahasa yuk krim niku Pak Bu, Anda kudu dianak-anake. Wis goleki pitik nyembelem ngoyo aja pitike tanggane sedaya nggih. Ada coba cari ayam punya Pak, duwe pitik ning omah Pak sembelih. Itu namanya memuliakan tamu. Nabi Ibrahim ketika datang tamu niku mboten awan Pak, tapi tengah malam. Pun jenengan cobi ana tamu bengi dodok-dodok kok Pak nagih utang kira-kira pripun niku? Pak dibuka mboten kira-kira Bu? Ini ada tamu datang malam pakai jubah dengan kondisi rambut agak panjang rada akeh. Subhanallah, kalau yakin Pak nggak akan dibuka kalau jenengan. Tapi inilah seorang Nabi Ibrahim alaihissalam. Tamu ini dibuka, dipersilahkan masuk, duduk. Ibrahim masuk ke rumah, bilang sama istrinya Sarah Bapak Ibu. Jadi Sarah ini sudah didiagnosa oleh tabib pada saat menikah sudah mandul, karena sudah nggak menstruasi lagi. Wis rak mungkin punya anak Pak, wis sepuh. Ketika mekaten masuk ke rumah, Bu, iki ana apa kira-kira? Ternyata ada yang namanya ijlin samin Pak. Ada napa niku? Anak sapi yang gemuk. Bayangkan dalu-dalu nyembelih anak sapi digule, dipanggang demi memuliakan tamu. Iki ning desa Randu ana ora kira-kira Pak? Gak ada Pak. Ini demi memuliakan seorang tamu ketika disembelih disediakan. Pak, monggo Pak, dikersake. Tamune meneng semaur ora, dimek ora, enggak dimakan Bapak Ibu. Kira-kira jenengan pegel berani itu lho. Pegel. Ibrahim bukan pegel tapi ndredeg. Faujasa min khifah. Niku bahasanipun niku rada ndredeg, wah iki tamu apa? Dilongok mengisor mendhuwur, sikil lan apa ning ngisor niku, Bu. Sikile ngambang kira-kira pripun niku? Ketika mekaten ditanya ternyata itu adalah malaikat yang datang yang memberikan kabar gembira bahwa istrinya akan punya anak, yaitu yang namanya Ishak Bapak Ibu. Subhanallah. Ishak nek Ismail niku rak Siti Hajar Pak. Niki Sarah. Iki ono kiai dibantah yo ning Randu tok niku. Wis ora apa-apa. Ketok ngajine ngantuk Mbah Yai Tomak ini. Kula nggih cerita Sarah mboten Hajar nggih. Ini akan dikasih kabar gembira. Lah bojone ketika malaikat mengatakan, "Iki Ibrahim, ada kabar gembira dari Allah, istrimu akan punya anak." Wong wadon iki padha ae Bapak Ibu. Metu sambil nepuk-nepuk, napa niki pipine. Aku wis kempotong ngene mosok duwe anak kaneten niku. Sing bener wae sampean Mas. Tapi kata malaikat, inilah ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Niki napa Pak? Perbuatan hebat memunculkan sesuatu yang hebat Bapak Ibu. Makanya di bulan Sa'ban ini kula jenengan sami Miftahus Sa'adah mengumpulkan anak-anak niki Bapak Ibu di khitan masal nggih. Tujuanipun napa? Sesuatu yang beda Pak. Karena subhanallah, saya akan cerita generasi Bapak Ibu, oke? Nanti kita teruskan dulu bulan napa niki bulan Muharram, bulan Sa'ban. Yang kedua, apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sa'ban niki adalah dikatakan Rasulullah bulan di mana syahrun turfa'u fihil a'mal ila rabbil alamin. Bulan di mana amal ini diangkat ke Allah Rabb semesta alam Bapak Ibu. Ini para ulama berbeda pendapat Pak. Ada yang mengatakan 1 tahun ini amalan diangkat pada bulan ini, tapi ono sing kondo di bulan-bulan lain amalan dicatatkan oleh malaikat besok dibongkar di yaumil hisab. Tapi di bulan Sa'ban niki Bapak Ibu, amalan kula jenengan langsung dilaporkan oleh para malaikat ke atas. Ke si fulan melu ngaji, si fulan nyumbang, ngeten, si fulan sing ngaji tapi ning pojok ngantuk niku dilaporke kabeh. Nggih. Sing bantah kiai berani ku dilaporke padha ae. Bapak Ibu, semua dilaporkan ke atas. Makanya kata Rasulullah, fa'uhibbu ayyurfa'a amali wa ana shaim, dan aku senang ketika amalku diangkat, aku sedang berpuasa, itu kata Rasulullah. Akan mari kita merenung pagi menika Bapak Ibu untuk generasi kula jenengan sami. Saya akan kasih jenengan satu gambaran gampang. Pak, jenengan ketika dahar duren montong Pak, enak ora karuan. Kira-kira yang terbersit isinya apa jenenge Pak? Isi apa beton niku? Jenengan kan wong Jawa kan, wah iki betone apik iki.
tak tanduri katene Pak nggih. Jenengan nandur. Sering Pak niku riyen angger dahar rambutan kok nglothok niku langsung ditandur. Harapane napa? Kepengin niki iso tumbuh mangke rambutan-rambutan yang bagus. Kita lihat Bapak Ibu lari-lari wau sing pertama tampilkan lari-lari putri nggih. Subhanallah dengan membaca menghafalkan surat Al-Fatihah sampai terakhir. Ibu-ibu ana sing hafal ora kira-kira? Ora bakal niki wajah-wajah pikirane utang tok niku angel wisan niku. Dari Al-Fatihah sampai An-Nas mereka hafal dengan nyantene membaca surat An-Naba dari Amma Yatasaalun sampai surat Abasa mereka hafal Bapak Ibu. Kemudian naik lagi yang mau khitan. Cilik pertama ya Allah Bapak Ibu. Malah sing wis sunat Pak sunat meneh ngeten niku pripun niku nggih. Iki ana sing datar 7 ngono panitiane bangkrut ya niku Pak nggih. Asal. Jadi yang akan kita perbuat apa Bapak Ibu? Kira-kira anak niku Pak diisi apa? Sebab Rasul sudah katakan kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap bayi lahir itu kan dalam kondisi fitrah Bapak Ibu. Akhirnya tadi kula nek mirengke jeneng anak-anak niku seneng. Masya Allah ada yang namanya Palestina, ada yang namanya Abu ini, ada yang namanya ini. Jadi jenengan ojo sok muni apa arti sebuah nama Pak. Kadang kan wah Ustadz apa arti sebuah nama. Saya pernah sampaikan di Walimah Randu Bapak Ibu, jeneng niku nggo watak. Wong niku nek jenenge Mas Duki mesti akeh dadi kiai kok Pak. Betul Pak Ustaz? Betul. Cuma siji tok sing nyelempet Mas Duki bakul Megono niku Pekalongan wonten. Kalau bakul Karangasem niku nggih. Betul. Kula sering saya pernah cerita Pak. Apa arti sebuah nama? Nama itu membawa watak. Kalau ngaji ten niki ngaji mriki Randu niku liwat tempat-tempat karaoke niku nggen pundi niku Bu? Karaoke Subhan niku namanya karaoke Violet, Nikotin. Kan, asal orang ono karaoke kok Husnul Khotimah pernah maca prajenengan. Karaoke enggak ada Bapak Violet, Nikotin wonten malih jos ngeten niku. Bahkan Pantimon, Panti Judu, Panti Muara Kencan, orang ono Pantai Mauna, Pantai Istiqomah niku betul nonton. Makanya dimulai dari nopo? Membaguskan nama niku. Lah anak-anak Bapak Ibu jamaah rahimakumullah yang tampil kalau wau kira-kira Pak diisi apa Pak lari kula jenengan. Niku nek anak-anak diisi utaknya dengan film Spider-Man, kira-kira anaknya dadi napa? Niku mencolot kados wau niku Pak. Niku terobsesi Spider-Man, nggih. Nek anak-anak mungkin diisi film Naruto Bapak Ibu, kira-kira anaknya dadi napa? Piye kok meneng? Naruto. Upin Ipin napa malah diisi SpongeBob kira-kira berapa? Nah, makanya coba anak-anak kula jenengan sami menika kita arahkan ke sesuatu yang baik. Karena kata Rasulullah fa'abawahu tergantung kedua orang tuanya. Ayyuhawidanihi ayyunassirani ayyumajisani. Mau dijadikan Yahudi, Nasrani atau Majusi itu tergantung kedua orang tuanya Bapak Ibu. Makanya pagi menika coba saya akan sedikit kali panjenengan Pak berbagi ilmu. Kira-kira anak kita akan dijadikan apa Bapak Ibu? Pun? Halo Bapak Ibu. Kira-kira jenengan besok bangga ten yaumil mahsyar niku anak sing matematikane biji 95 apa anak-anak yang hafal Al-Qur'an. Hafal Al-Qur'an. Cuman permasalahane Pak, niki di zaman pandemi ngeten menika justru anak-anak kula jenengan sami jauh dari pendidikan. Sekolah ning nggon omah niku sing pinter anake napa mbokne? Mbokne sing munggah anake napa mbokne niku Pak nggih. Semoga anake sing stres yo mbokne niku Bapak Ibu. Makanya subhanallah Bapak Ibu, pun rasa ngacungi mriku Bu, ngacungi kula mon mriki. Ketika mekaten, bahkan di dalam Al-Qur'an niku kula jenengan sudah disampaikan kuntum khaira ummah. Nggih. Wal tak napa? Kita ini adalah umat yang terbaik yang dilahirkan di antara manusia. Makanya kita jadikan apa anak-anak kula jenengan sami orang-orang baik, orang-orang luar biasa. Kita turu pertama Bapak Ibu, siapa orang terbaik niku Pak? Enggak ada lain adalah para sahabat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat para sahabat Pak, perjuangan mereka mendampingi Rasulullah bukan hanya donyane tapi napa nih? Nyawane. Kita gambarkan dengan kondisi masyarakat kula jenengan saya Bapak Ibu. Saniki ini ana wong nulung, kira-kira ana karepe pra niku. Iya, ketika pilkada niku Pak do nyepak kabeh juwil Pak dadi menteri. Nggih, ketika pilkada nyepak juwil Pak dadi asisten. Tapi sahabat tidak Bapak Ibu.
Ada sahabat yang mereka niki meninggalkan orang tuanya demi dakwahnya Rasulullah. Sinten menika? Sahabat Mus'ab bin Umair, Pak. Niku terkenal minyaknya paling wangi, napa rambuti jungkatane paling melitit. Tapi ketika panggilan Islam niku datang kepada dia, nggak peduli walaupun dimusuhi oleh orang tuanipun. Wonten malih sinten niku, Pak, sing miliarder menika? Abdurrahman bin Auf. Jadi ketika mereka lelang dunia niku Bapak Ibu, orang anak pun nggak sulit, mudah sekali. Iki Abdurrahman tasik wonten Pak Ustaz, rampung niku Ustaz. Betul, saya Abdurrahman randu kabeh niki tuan niki. Langsung Abdurrahman saya sendiri karena mereka itu berfastabiqul khairat betul Pak Bu. Ketika pada masa pengumpulan dana perang itu datang Utsman bawa harta separuh, ada lagi Umar separuh. Yang paling kondang kan sinten niku Pak? Abu Bakar Siddiq, semuanya dikasihkan. Karena mereka tahu dunia ini hanyalah titipan Allah Subhanahu wa taala. Lihat Bapak Ibu, dunia ini kan akan kita lupakan, Bu. Saya berikan gambaran, Pak. Ngapunten. Iki karena yang ini lampune murup, lalane ora ana kipas Bapak Ibu. Niki memang judulnya kan ngajine kon ora les suwi. Jadi dipanasi, nggih ora ana kipas kan bahasa manteknya kan enak, aja suwi-suwi man ngeten. Iki bahasa mantek, saya juga belajar mantek sedikit. Bapak Ibu, tekan di malih kelalen niku, Pak. Saya mana tadi, Bu? Ayo tekan di mau, Pak. Abu Bakar terbanyak. Kok mboten Abu Bakar terbanyak? Bareng niku napa, Pak? Abu Bakar. Pripun, Bu? Kula jadi kelalen kula nyawang jeneng ajuran iki, Bu. Wah, Abdurrahman bin Auf nggih. Kula kan sanjan niku Abdurrahman itu orang paling, saya akan cerita Pak Bu, dunia ini akan kita lupakan. Contoh, janji yang nggak butuh bukti, niku janji napa kira-kira? Ada orang mau calon kepala desa, niku mesti dibuktikan loh Pak. Pak, aku Pak calon kepala desa Randu, jajal Pak ke turung ratan ke ditambal, kan ngeten kan? Tapi ada janji yang nggak butuh bukti, napa? Janji orang mau nikah. Betul kan ketika janji Dek, nggak usah khawatir Dek, jangankan bom meledak, lautan pun ku seberangi. Pernah jenengan Mas rasa segoro Mas kali kuto jajal? Pernah bilang gitu jenengan? Nggak pernah. Nggak pernah. Makanya ketika sepasang suami istri itu menjalin janji, kemudian akan sehidup semati, saya tanya Bapak Ibu, niki sing tak contohke sing mati bapak sih apa ibu sih? Bapak, wis lotok niku Pak jenengan di sepatan sih. Tapi memang kebanyakan kaum laki-laki betul Pak. Kaum laki-laki itu lebih meninggal awal. Nek kula beda Pak, beda nek kula nggih. Iki nek bojone kula krungu ngamuk niki Pak nggih. Jadi ngaten Bapak Ibu, laki-laki umpamane suami jenengan meninggal. Anak nangis, jenengan nangis kan? Kira-kira jenengan akan belajar mengingat-ingat sampai jenengan tua, napa jenengan belajar melupakan suami yang meninggal? Dimirengke Pak? Bagaimana? Anda akan belajar melupakan. Anak nangis, engko tumbas sepeda motor anyar kelalen, ya? Sudah lupa setahun lupa, 2 tahun lupa. Bahkan istri ketika baru 2 bulan dikandani sedulure, wis Mbak rasa digelani iki mati takdiri Allah, tak dongake ben kok sampai yang oleh ganti. Gitu kan Bu? Itu Pak, kita dilupakan. Makanya yang mengikuti kita itu apa kira-kira? Bukan istri, yang mengikuti kulon jenengan sami adalah amal kita Bapak Ibu. Diibaratkan jenengan masuk ke dalam sebuah gua, peteng dedek, ada yang bawa rengsel, padahal dia bawa rengsel. Ono sing juga watu sekedar ya, ora ge oleh-oleh. Peteng nggak lihat dia, sae siji, ono sing ngebeki sae, ono sing ngebeki rengsele. Setelah dia keluar dari gua teng, ternyata dilihat isinya permata Bapak Ibu. Kira-kira sing nggawa siji gelap ora niku? Tuasan nggawa siji, sing ngebeki sak gelap ora? Gelap. Nang apa rengsel ora tak kebeki ngeten kan? Sing rengsele kebek gelap ora Bapak Ibu? Gelap. Itu besok di akhirat akan seperti itu Bapak Ibu. Akan coba subhanallah. Ini adalah lahan kula jenengan saya Bapak Ibu. Kula ketika buat masjid ten Buntu Pak. Ngapunten nggih, saya buat masjid di Buntu. Saya katakan Pak, jenengan gawe omah siji niku duruni tanggane ora? Mboten Pak Ustaz, ijen niku. Sampai gawe omah siji wae iso
Mosok gawe masjid siji dirombong sak kampung ora iso. Kebangetan pura kira-kira niku. Iki ana ketara wajah Tersono Yono. Limpung ya. Oh, enten ada yang dari Batang ya Ustaz ya. Ngasal apalagi Pak Lurah iki danane ADD gitu ayo entek gitu niku Pak Lurah. Duit entek gawe corona kabeh niki Bapak Ibu. Masyaallah. Akan bukan apa Pak Ibu. Ini kesempatan bulan Sa'ban kula jenengan sami perbanyak amal. Makanya coba arahkan anak-anak niku Bapak Ibu, lihat ke generasi para sahabat. Mereka yang perjuangannya lillahi ta'ala, perjuangannya luar biasa. Kayak Abdurrahman bin Auf tadi, kayak Bilal yang dengan modal suaranya. Sampai-sampai Rasulullah katakan terompahnya Bilal sudah masuk ke surga. Wong urung mati sendalnya tekan surga Bapak Ibu. Jangan sendalnya tekan di kira-kira itu. Itu masalah. Karena mereka itu luar biasa Pak. Amalan mereka diikhlaskan karena Allah. Makanya saya katakan Pak, jadi orang ikhlas itu sulit karena ikhlas itu tak kasat mata Bapak Ibu. Pun jenengan nilai kula ikhlas betul tadi gila. Allah sumun ora sangoni ora mangkat paling kok. Ada gitu kan Bapak Ibu? Gak bisa Pak. Kita gak bisa menilai orang itu ikhlas atau tidak. Kenapa? Karena ikhlas itu adalah urusannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba lihat dulu. Ada Rasul ini kan hadis ini kan terkenal Bapak Ibu. Ketika Rasul berkumpul dengan para sahabat, datang sahabat Rasul katakan ini sebentar lagi akan datang calon penduduk surga. Sahabat tanya, "Sopo kira-kira?" Ternyata cuma orang yang jenggotnya basah dengan air wudhu sama ninting sandal. Diremehkan, mau sokongan kok calon penduduk surga. Tokoh meneh Rasul bilang gitu lagi, sebentar lagi akan datang calon penduduk surga. Dinteni wong kuwi meneh. Iki amalannya apa? Kan sepele Bapak Ibu sahabat. Ketika dinepi ada sahabat yang pura-pura dia etok-etok nginep, diamati dari sore sampai malam amalannya ternyata biasa Bapak Ibu, sampai dia ngeremehkan. Ditanya, Mas, corogen bro kan itu kan? Mas, amalanmu apa sih? Kok sampai Rasul mengatakan kau calon penduduk surga? Dia cuma katakan, aku punya 2 amalan. Yang pertama, aku nggak pernah punya niatan jelek terhadap saudaraku, dan aku tak pernah punya iri terhadap nikmat yang Allah berikan terhadap saudaraku. Gampang nopo yang kira-kira. Yo, cobi wau lari oleh hadiah, jajare ora oleh, kira-kira ngamuk berani kok. Ngamuk. Kelasnya cacilik koyo ngono. Nek ibu-ibu oleh hadiah kok sandinge ora oleh, jenengan ora oleh, jenengan ngamuk mboten Bu? Nek ngamuk berarti kelasnya padha karo cacilik. Betul. Karena orang beriman nggak gitu Pak. Makanya subhanallah tadi, kalau kita ajarkan anak-anak kita ini, ikuti coba. Itu orang-orang terbaik luar biasa adalah para sahabat. Yang kedua Pak, siapa orang terbaik? Yaitu mereka para penuntut ilmu syariat Allah Subhanahu wa ta'ala Bapak Ibu. Coba ketika mereka lisan mereka, lidah mereka basah dengan kalimat amma yatasaaluna 'anin naba'il 'adzim. Jenengan milih pundi karo cah mbek ngapalke lagu Bojo Galak, kira-kira milih Ibu. Ngerti lagu Bojo Galak ki? Sing kono ngapalke Caping Gunung, sing kene ngapalke lagune sinten niku Justin Bieber napa sinten niku sing lagune Orang Genah niku. Bahkan banyak anak-anak perempuan yang pakai jilbab mereka ngefans-nya artis Korea. Kalau Mbak Muni lah, Mbak ngefans Pak Mas Duki malah luwih kondang nih Bang artis Korea Bapak Ibu. Niku jare Korea kali kula cek bagus dikira-kira niku Pak. Cek bagus kula ketoke niku Bu. Makanya Bapak Ibu, penuntut ilmu agama Allah. Mereka ajarkan untuk senang dengan ilmu agama Allah, kemudian ajarkan mereka jangan pelit dengan ilmu Pak. Saya cerita Pak Bu. Ngapunten nggih. Saya tak lihat jamnya dulu, baru 32 menit. Bapak Ibu, Rasul katakan kan, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Sebaik kalian adalah yang belajar Quran kemudian mengamalkannya. Ilmu itu tak terbatas di ilmu niku. Kadang ngeten, ada orang Jawa Pak, ngerti ilmu pertanian. Iki seperti teko kula ya malih kelalen iki ora. Iki memang kebiasaan pengajian ngeten niku Pak. Jadi jane kan disiapke saurunge ngeten kan juran. Kok iso bedene ustaz niku kelenger separuh kan separuh perjalanan baru kita teko. Soalnya ngerti nek tekone pertama kok nek rampunge gasik ngeten niku Bu pinter. Niki nek tak rampunge kan kula isin karo sprite niku ustaz ora. Jadi itu Bapak Ibu, kita jangan pelit dengan ilmu. Makanya di pesantren pun jangan cuma diajarkan ilmu-ilmu agama, ilmu lainnya Bapak Ibu, ilmu bisnis. Bahkan ngapunten Bapak Ibu,
Kadang ada orang niku ketika dia tahu ilmu bisnis, yang lain mau belajar, niku biasanya diajari mboten. Enggak, Pak, takut kesaing. Ada orang bertani, contoh gini kalau Pak, petani melati, Pak. Niku ketika dia melati ini bagus, ada orang tanya, Pak, iki sampeyan ngresepi apa? Kembange kok ora dipangan uler. Enggak dijawab, Bapak Ibu. Sing dijawab niku obat biasa, jarene resep rahasia. Saya katakan, iki nek sampeyan kok kelasnya kaya ngono, ora ana bedane karo Tuan Krab ning film SpongeBob. Ngertos Tuan Krab Pak nggih? Tau nonton SpongeBob aja jenengan? Tuan Krab SpongeBob duwe rumah makan jenenge Krusty Krab, masakane jenenge Krabby Patty. Tak apalke kula niku. Jadi sampai plankton niku nggih, plankton niku Pak nyolong resep niku angel ora karuan niku nggih. Sampai dia tuh nyuri, tarik lagi ora iso, nyuri tarik lagi iso. Sampai iki guyu jono penggemar SpongeBob juga jenengan, Bu. Itu gak bisa, Pak. Kenapa? Dia pelit. Padahal Bapak Ibu, rezeki, jodoh, ajal itu wis ana jatahe dhewe-dhewe. Ajal iku ora ana kaitane karo corona, Pak. Tadi kula ngaji ten Resono, wonten tiyang ngranggan niku dicokot ula mati, Pak. Digigit ular. Jadi dicokot ula niku wis Pak gone rumah sakit niku wis meninggal dunia dulu. Ora kenang corona. Orang Kendal, saya ngaji ten Sabetan, DPR Kendal, Pak, dari fraksi P3, isu-isu pipitan. Pak golek sehat, nggih, nganggo headset iki, Pak, headset. Kereta api ditutup, dibuka. Dibengok ora krungu, akhirnya napa? Didambung sepur, Bapak Ibu. Meninggal dia nggak kena corona. Kenapa, Bapak Ibu? Itu ajal. Sama dengan rezeki, ora usah aneh-aneh panjenengan. Pun jenengan Pak banting komeng cara bahasanipun pakai cara apapun, nek Anda caranya nggak syar'i, rusak kula jenengan. Satu contoh, Pak, saya sering gambarkan di pengajian orang dagang. Wong dagang niku, Pak, mendagangane laris kan biasanya kalimatnya aneh-aneh. Sekarang beli, besok gratis. Do tuku kira-kira, Pak? Beli, ngesok tuku meneh. Pak, sekarang beli, besok gratis. Betul, Pak, sekarang beli, besok gratis. Tuku meneh, ngesok teko meneh, Bu. Sekarang yang beli, besok gratis. Kira-kira ono gratisnya pernah niku, Pak? Tapi aja ditiru niku lho, Bu. Niki kula ngandak ketok niku lho. Soalnya ono sing menika ngono niku. Ada lagi beli satu dapat satu. Beli satu dapat satu. Ngertine tuku siji bonusnya siji, jubule tuku siji oleh siji. Ada lagi yang di pinggir jalan niku Bapak Ibu, Masya Allah, tulisannya anggur merah 17.000. Kalau mobil langsung tak parkir ke ngit, jubule dongeng nyepak setengah kilo, Pak. Pernah kurang ajar niku. Tak seneng niki sampeyan kok ngene iki piye? Oh nganu Pak, ora kok ngene ora do maring, kok kurang ajar niku, Pak. Ini mereka nggak nyadar bahwa rezeki itu sudah dijamin Allah. Makanya ini Bapak Ibu, kenapa anak kita diajarkan ilmu syariat? Karena mereka tidak akan menghalalkan segala cara, Bapak Ibu. Ketika mereka jadi seorang manajer yang beriman, ketika mereka jadi seorang kontraktor beriman, ketika mereka jadi tukang reparasi apapun, mereka jadi reparasi beriman. Pernah kalau sampaikan Bapak Ibu, saya ulangi pun, ada tukang dandan televisi. Nggih, napa niku jenenge dandan televisi napa? Servis napa nggih? Wonten tekot yang sepuh dandake radio, radione Mbah kok ora muni le. Sekedar Mbah kula bukae, Mbah, niki reparasi beriman, Pak. Anak syariat luar biasa. Ketika dibuka, Mbah, kabel dipangan coro, Mbah. Tugel. Kula sambung nggih, sambung sret, kemudian muni, lah biayane piro le? Mboten sambayar, Mbah, wong nyambung kabel kok. Hebat ora Bapak Ibu? Ini kesolehan anak, dia tahu nanti yang ganti Allah. Tapi coba nek tukang reparasi ini rambutnya tompal separuh abang. Ora kenal agama sama sekali, Pak. Ana wong tuwa wis tompakane pit kletak-kletuk dalam ukir ngete gembrobyos ora karuan, radio dicangklong, radione mati tekan niku le, mbae Pak ndandake radio le. Jajal, Mbah, tak bukae, Mbah. Wah, kronis iki, Mbah. Kudu opnam iki radione sampean. Suwi, Mbah, padahal kabelnya pedhot niku, Pak. Soalnya nyambung Pak bayaran kan kengelan. Wis, Mbah, kira-kira piye le? 5 dina mriki, Mbah, dipendet. Oke. Diambil situ entak piro le, Mbah, niki rada larang kabeh, Mbah, kondensatore kula ning Amerika. Resistor niki ten Prancis ngaten niku total piro le? Sekitar 500 ya Allah. Radione nek peweh kuwi le. Ini apa akibat apa, Pak? Anak jauh dari agama.
Makanya Miftahus Sa'adat tidak hanya memikirkan di khitan tok boten. Di Vira dibikinkan tempat Bapak Ibu. Karena tempat anak-anak nyaman itu di pesantren Bapak Ibu. Kenapa? Orang itu tergantung habitatipun. Pon iwak bendeng niku uripe ten pundi, Pak? Ten ngene kula air payo. Nek diuripke ning randu kira-kira mati ora bendeng ten Ustaz? Enggak bisa. Iwak unjar niku ten mriki Bapak Ibu gedake ning laut, mendem unjar. Makanya lele yang kebanjiran niku Pak, ketika sampai laut dia nggak kuat, langsung ke daratan Bapak Ibu. Tinggal ngenteni ning darat, lele udah munggah kabeh niku Bapak Ibu. Ini punya habitat masing-masing. Apalagi ada patah Arab, man sabba ala sayin sabba alaihi. Sesuatu yang akan dibiasakan sejak kecil akan terbiasa sampai dewasa. Biasakan anak kenal dengan Al-Quran. Apalagi Quran ini sesuatu yang luar biasa Bapak Ibu. Jenengan mireng ke Quran wau, nikmat apa ngantuk? Kulo ngantuk Bapak Ibu. Karena memang kehebatan Quran niku bisa mensihir Bapak. Ada kelebihan Quran pertama nek dibaca ngantuk. Insyaallah jenengan update status ngantuk boten Bu? Boten. Nonton film sinetron sing terkenal apa sakniki? Kok padha ae kuwi. Kaifa kok ikatan cinta ku piye Ustaz? Perlu dibina niku Ustaz iki. Masyaallah Bapak Ibu. Jenengan nonton sinetron niku nek rampung ngamuk Ustaz. Wah, sinetron kok sedelokne nih. Tapi nek ngaji rampung muni piye? Alhamdulillah ngeten iki. Kayak terbebas dari Guantanamo niku jenengan. Itu. Akan subhanallah Bapak Ibu. Niku wau kula jenengan sami. Jadi anak-anak niku kalau kita kenalkan dengan kebaikan, anak-anak kita kenalkan dengan kebaikan tadi, insya Allah lari-lari kula jenengan sami akan jadi anak-anak yang soleh, anak-anak yang soleha. Maka ini Miftahus Sa'adah tidak hanya mikir ke khitan, tapi mereka dibuatkan tempat menikah. Maka dijaga bareng insya Allah. Kemudian siapa lagi Bapak Ibu? Orang-orang baik, yaitu mereka yang dimudahkan Allah berbuat kebaikan Pak. Ibu pangkat ngaji mriki kira-kira rasane antep napa enteng niki? Sepatu ini gede-gede niku antep niku jenengan. Bapak Ibu, makanya ketika kula jenengan sami dimudahkan Allah menjalankan satu kebaikan, itu pertanda mudah-mudahan kita diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kayak tadi saya cerita Pak tentang Quran. Jadi jenengan Pak niteni kebaikan niku satu nek dijalankan rasane antep. Coba jenengan ketika sholat pertama takbir Allahu Akbar. Niku sing terbayang napa kira-kira? Allah napa masalah katut kabeh. Nah, itu. Sama tadi dengan Quran. Quran niku pertama, Pak, ketika dibaca ngantuk, yang kedua, kehebatan Quran Bapak Ibu, jenengan ora mudeng tapi seneng. Kira-kira amayata salun ngerti artinya pernah niku, Bu? Tapi seneng, Pak. Sesuatu napa, Pak, yang sing jenengan ora mudeng kok seneng niku ora iso, Pak. Anda mungkin nembang lagune Evita Mala yang seneng Evita Mala, jenengan seneng. Caping gunung, nek jenengan seneng caping gunung seneng. Tapi coba bayangkan Bapak Ibu, jenengan krungu lagune sinten niku, lagu Korea sing wisu sing kira-kira jenengan seneng napa Pak ngepuk radione kira-kira. Nah, itu beda. Makanya tadi, anak-anak ketika dimudahkan menjalankan ketaatan kalau Allah Subhanahu wa taala, itu adalah anak-anak yang luar biasa. Kemudian siapa lagi Bapak Ibu? Orang-orang luar biasa adalah orang-orang yang lembut hatinya. Saya cerita Pak, mudah-mudahan iki kanggo solusi jenengan walaupun umur dicatat Allah, tapi mudah-mudahan bentuk ikhtiar. Kula sering kepanggih orang yang usianya 80 tahun. Saya tanya, Mbah, sampai yang ke usianya 80 ki ikhtiare napa, Mbah? Ternyata jawabannya meh podo. Pak Ustadz, sing sabar, ojo jengkelan. Niku tok. Jadi ternyata wong nek jengkelan cepat mati niku pripun Bu. Sing sabar ojo jengkelan. Niku saya nggak lihat ucapannya tok Pak, lihat wajahnya kelihatan. Tiange sumes senyum, wonge cilik ngaten niku kan mboten lemu nek kelemon niku biasanya rada angel. Kula kelemon mboten niku Ustaz. Sama dengan Ustaz itu sama lemu. Ini subhanallah Bapak Ibu, Nabi katakan la taghdab walakal jannah. Jangan marah, bagimu surga. Surga dunia, surga akhirat Bapak Ibu. Indah, sampai Allah katakan kan fabima rahmati minallahi lintalam. Karena rahmat Allah hati kalian jadi lunak. Makanya ajari anak-anak kula jenengan sami niki napa lembut hatinya, diawali dari sinten Bapak Ibu, dari rumah tangga. Coba nek Ibu belajar menekan perasaan jengkele ketika didik anak, anak hebat loh Bu. Karena sing biasa jengkel niku Bapak napa Ibu dijawab.
jujur panjenengan nggih. Ibu nek jengkeli anak niku asli napa itu? Asli pripun? Nek Anda pendidik itu harusnya pura-pura Anda marah tapi Anda enggak marah Bapak Ibu. Jadi jengkeli asli, dikeplak yo asli, dijuwit yo asli. Iku pripun niku Bapak Ibu? Kenapa Bu? Ibu belum membayangkan pahala mendidik anak. Coba ketika suami nanti sampai rumah bilang gini, Pak, niki dirubah mindsetnya Pak. Nanti rumah, Bu, iki mulai detik iki gue tak gaji. Yo, anakmu dididik, sebulan tak gaji 5 juta, tapi kok aja nganti dimil anakmu. Ora kena nyeneni, ora kena jengkel. Kira-kira malah jengkel Pak Ibu? Enggak, enggak bakalan. Bisa dipraktekkan Pak? Kok guyu tok pripun? Langsung siap Pak, ngeten siap. Teken kontrak, set sebulan 5 juta. Subhanallah, wes mbak anak ma atus le mau doyo oyo ora bakal jengkel jenengan 5 juta kan gitu kan. Anda terbayangkan gak itu Bapak Ibu? Anda menghina Allah. Allah kasih pahala jenengan surga yang seluas langit bumi, terima dikalahke 5 juta. Kelas TKW niku jenengan iki. Apa kerja di luar negeri niku Pak, ketika mereka nggih ngopeni anake majikan ra jengkel dompol liya apa ora ngeten Bu nggih kon ndamelke susu apa ora anake diwawane Pak dibanting isi ana tunggale kan ngeten. Akan coba Ibu, kelembutan itu akan muncul diawali dari rumah kula jenengan sami. Makanya Ibrahim doane Rabbi ja'al hadzal balada amin. Ya Allah jadikan negeri ini aman. Nek jenengan kepengen anak-anak jadi anak-anak yang soleh dan soleha, diawali dari nopo? Dari rumah tangga yang nyaman, rumah tangga yang damai Bapak Ibu. Suami istri menjadi contoh, okay? Kemudian apalagi orang terbaik nih Bapak Ibu, ketika dewasa, okay? Anak-anak ajari menjadi pemimpin rumah tangga yang hebat. Kalau sering cerita nek wong wedok ning donya sembanggake sing lanang, ning akhirat mesti Pak. Sing wedok kok muni ngene, Bu, ana apa aku duwe bojo Kang Ahmad ke ya Allah ora gelo. Anutane ora karuan. Diluwi uyah isu ora protes kok. Tiap dino aku dikai jatah 1 juta, bahkan kon entek dijok ya Allah. Ibu, kira-kira nek suami seperti niki jenengan sudah membanggakan di dunia, besok di akhirat dibanggakan mboten? Nggih, saya pernah sampaikan di ngaji Pak, sampai ada kisah seorang perempuan yang istri suaminya meninggal, kemudian dia memandikan jenazah istrinya. Suaminya dimandikan jenazah, dipegang tangannya. Karo dilus-lus, ya Allah iki tangane bojoku ngapal kok ngene ya Allah. Iki gawe golek nafkah kangge kula berkahi tangane ya Allah. Sikile dimek-mek tatu kabeh kenang kiyong ning sawah. Niki garwa kula ya Allah, sikile teng blakrik kok ngene golek ramban, sikile kenang arit, winginane kenang pacul golek nafkah kula kali anak ya Allah, berkahi kakine. Kenapa Anda doakan begitu? Karena suaminya baik. Jajal sing lanang matine bar nendang jenengan kira-kira pripun? Dijawab Bu, aja guyu tok. Anda akan mengatakan ya Allah iki mati bar nendang kulon niki ya Allah. Di dunia sudah jadi saksi Bapak Ibu. Makanya nggih, ayo anak-anak diajari subhanallah. Kemudian apa lagi Bapak Ibu? Siapa orang hebat niku adalah orang yang bermanfaat bagi orang lain. Bu, ora usah mikir ke wong liya niku kerjane apa, tapi kita kembali ke diri masing-masing. Kira-kira apa yang aku persembahkan untuk agama niki? Nek kula pakai kaidah ngeten. Bapak Ibu, ma la yudraku kulluh la yudraku kulluh. Yang tidak bisa dikerjakan semua, jangan ditinggalkan semuanya. Jadi jenengan ning kampung pamane kok ora iso ngajarke E kuadrat double U kuadrat. Ya paling ora ya 1 tambah 1 pamane dengan 2. Ora iso ngajarke Alfiah Ibnu Malik cara pesantren ya jenengan ngajarke alif patah aba patah batak patata abata kan gitu kan. Apa yang bisa dia kerjakan? Nabi Nuh niku Bapak Ibu dakwah 950 tahun, Allah rak maidon Nuh kowe oleh wong 80 tok ki piye enggak. Yang dilihat itu napa? Upayane hasil itu adalah urusan Allah Subhanahu wa taala. Ada peluang Bapak Ibu dakwah. Walaupun ten kampung Pak, saya ketika dakwah ten kampung, peluang saya banyak Pak. Makanya jenengan nek mirsani tiyang kampung ngene kula niku ada abri takon, "Pak, gimana jamaah mriki Pak Ustaz? Biyen niku mantanmu ora genah." Ono tukang mendem, ono sing karyawan langganane ten pabrik Marimas mriku Pak nggih, kula sering Marimas niku, anggar ono lewat lanang dundang Marimas terus niku nggih. Situ subhanallah tukang karaoke. Ketika kita bisa merubah mereka, silakan rubah. Lah anak-anak kula jenengan saya Bapak Ibu diarahkan ke sana, le
kowe nek iso dadi anak sing anfa'uhum linnas, yang bermanfaat bagi orang lain, dan itu dicetak di pesantren Bapak Ibu. Karena kalau di sekolahan tok Pak, anak juga jurusan IPS, nanti di perguruan tinggi apa? Ekonomi. Kira-kira mangke dadine napa niku? Enggak dilandasi agama, cuek anak wis ora ngurus. Sing penting aku golek duit. Makanya biyen Pak onotan kitab kuno niku dikandhake akeh wong do luru kawruh lir kadya laron metu pada masa rendeng, tapi kabeh ora do karena Allah, kabeh do Pak ngedhekke telihe dhewe dhewe. Ngerti telih Prabu Pak? Nggih, Pak ngedhekke telih niku Pak. Akan subhanallah, mudah-mudahan dengan acara niki nggih anak-anak kula jenengan sami yang dikhitan, yang hafal tadi, Ustadz jangan diteruskan acara nikah masal Ustadz ini daftar bahaya nih Ustadz ini. Sekedar buruan mohon insyaallah, mudah-mudahan Bapak Ibu. Saya nggak lama ngaji karena kalau perjalanan ini pun mau pangkat bar subuh Pak, jam 6, jam 5 ngisi ahad pagi di Pundi Tersono langsung nimbal mriki. Makanya wajah kula ndluyum ngeten niku ya Allah Bapak Ibu. Nyawang jenengan kok ketoke sepuh-sepuh kabeh asli napa niku Bu? Oh asli. Makanya kula wani nyawang mriku Ustadz karena sepuh-sepuh danten Ustadz. Ora apa-apa. Nek enom kula mboten wonten, paling nyawange Pak Lurah tok ora kaya iki. Jadi mudah-mudahan inilah cara saya berdakwah Bapak Ibu. Karena dakwah niku ketika kula jenengan ngaji, kok selesai ngaji kok ada masalah dengan saudara, ada masalah dengan saudara muslim, itu berarti ngaji ini dipermasalahkan Pak. Karena yang namanya ngaji niku harus semakin apa nih Bapak Ibu? Semakin dekat dengan saudara. Perbedaan niku wonten Bapak Ibu. Kula sering cerita. Salat mawon Imam 4 madzhab 4 iki, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, salat sejak takbir nganti salam niku beda kabeh. Ora ana sing padha Bapak Ibu. Makanya kenapa orang Islam niki enggak dijadikan satu? Rasul minta umat Islam jadi satu, enggak dikabulkan. Kanggo napa? Ujian ati kula jenengan. Kan nek weruh ibadah batire kira-kira sumpek apa ora? Ngaten kan? Contoh Bapak Ibu, ngapunten niki tak balani ten niki ora apa-apa men kita sadar bahwa perbedaan di agama itu banyak. Sing penting usulnya sama, furuknya beda, bahkan Ibnul Furuk nggih, furuk anaknya furuk, cabang-cabangnya beda niku ora masalah. Contoh jenengan ketika salat di Masjidil Haram, atakono Allahu Akbar ngeten ora sedekep. Wonten sing sedekep ngeten, ana sing sakmene, ana sing nganti tekan guru ngeten niku. Wonten sing lembreh ngeten ra gelebo ngeten wonten kan. Kalau itu selagi itu perselisihan para ulama silakan, kadang saati. Sing pernah kula gambarke Bapak Ibu, coba jenengan ketika salat tahiyat kan ngacung. Ana sing ana sing ngacung sedilok, ana sing diutul-utul ngeten kan. Kebetulan jenengan salate niku ngacung sik. Jenengan ndelok sandinge kok salate ora ngacung-ngacung kok an. Wah, iki itu gerombolane aku iki. Kan biasanya sesak dodone niku Pak nggih. Padahal itu perbedaan Bapak Ibu. Kalau ngaji kalau jenengan saya semakin jauh dari saudara, dari saudara muslim, Bapak Ibu hati-hati nggih. Karena napa? Persatuan sakniki lebih diutamakan Bapak Ibu. Nabi katakan Allah katakan innamal mu'minuna ikhwatun. Orang Islam, orang mukmin iki bersaudara. Wong jenengan sedulure mantu ra dulemi jengkel pra kira-kira. Kae Kang lha kok samane kene sedulure mantu aku ora dikandani kurang ajar kebanyakan kae. Ora niteni karo sedulur plah dongake men udan deres men ora ana sing kondangan kan enten Bu nggih. Betul. Tapi coba saudara muslim ketemu di jalan ora takon, kira-kira nggak apa Bapak Ibu? Masa gara-gara sepele Bapak Ibu, subhanallah. Sing penting akidah sami, yang disembah sama, nabinya sama, besok di surga kita nggak tahu Bapak Ibu, nggih. Karena nopo kula jenengan dilihat ujung amalnya, entah husnul khotimah napa suul khotimah. Sing terpenting dibantu Ustadz Arif ketika membuat pesantren di sini nggih semampuni jenengan. Tapi nek bantu donga kabeh kita dadi berani nggih. Ustadz, kalau tak bantu donga mon nggih amin ya amin. Tekan ngene, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ngaten teko meneh, ya Allah Bu iki pelakone di Rabbana atina ora dadi gitu. Nah, kan kadang ada sesuatu, Pak. Kalau pernah cerita, wonten panitia mengadakan acara pengajian. Nggih. Pak pembangunan masjid, kiai ini nerangke ngamal kerupuk usek mlebu swarga. Kira-kira do ngamal semen para Bapak Ibu? Ora, kusuk kerupuk usek mlebu swarga rasa semen. Kan ngeten yo niku Bapak Ibu. Harusnya semangat, Pak nggih. Insyaallah. Jadi pondok segini Bapak Ibu 700 juta Ustaz.
Kecil betul Bapak Ibu? 1M kecil Bu, 1M dok. 1M cilik prakira-kira nih we. Ojo 1M Ustaz, 1000 juta men rada enteng Ustaz. 1 miliar niku pasang rada antep e. Ya, sebab ini Bu, seperempat juta karo 250 akan di seperempat yuto nggih pasang rada gede niku. Insyaallah segala sesuatu niatkan karena Allah, Allah akan bantu insyaallah. Bapak Ibu nggih, dibantu Ustaz, nggak usah punya prasangka yang macam-macam. Jurusannya beda-beda. Jangan nek mirsani ngaji kula mon bingung Pak, kadang kula nemplok ning kono aja muni bungklon lho Bapak Ibu. Kula nemplok ten niku enggak, saya ingin saya dimanapun Bapak Ibu. Ini saudara saya semuanya, nek jenengan butuh kula monggo silakan hubungi di nomor 082 329 apa pinten ning nomor kula kelalen yo nggih. Kula nek ngaji mekaten caranipun memang subhanallah. Nikilah kita sesama muslim, sekali lagi mudah-mudahan jeripayah Miftahus Sa'adah pada kesempatan siang hari ini diberkahi Allah Subhanahu wa taala dan hajatipun damel pesantren menika dicepetke kali Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah Bapak Ibu nggih, insyaallah mudah-mudahan para asatid wal asatidah sekalian pun ingkang sami rawuh pun paring sehat kuarasan, panjang umur istiqomah tentelanipun Allah lan mugi-mugi berkah Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan kita jadikan orang-orang yang semangat untuk berjuang di jalan Allah dan akhirnya menjadi orang yang husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Demikian, mohon maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ila liqa fi amanillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.